se kwchajak. Chwng tabuk Soponni kwtal project o iko Sriti bo phaijak, hwnkhe bo tabuk buka lip paigra kha. Tabuk koita baji? Koita rok na? 12ta 10. Time ma naisini. 11ta 10. 11:06. 6 baji tongo. Hwnkhe tabuk buphuru pailaino to saimaya tabuk. 6 baji tongo tabuk. Twi phaijak, mai ma siya. Mokol kwchak kwchak. Mokhai. Ibo sai tongo. Mokhai chini Yaklwk Studio ni owner tei music director Topu. Phungni simi achukmani, 8ta ni simi, tabuk hor 11ta 10 baji tongo. Belai dibor mai phaisa mwchakha. Bai se chalai de sini tola o, musu bole no to sai mai tolai kha. To thanglainai. Kobor, kobor, kobor. Wngwi paila ha.